gde si ti došla? Na trampolinu. I hoćeš se skakati? Da. A pa samo za bebe. To sad mi idemo ovdje samo šutno i idemo onda mi zavrti se ovdje mi i ovdje da mu se bebe. Vozimo se, braćo! Vozimo se, braćo! Ajmo 6. Bravo, 7. Dobro. Ajde. Šta radiš sad, Aleksija?